Diyos, maray na hapon po sa indogabos mga tugang ko kay Kristo. Pagiromdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rugna sa laog kan Santa Misa. Mantinirong tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos sa pagpamiibi kang Oratio Imperata. Pamiibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyones, pasasalamat kang Atque family, ni Mr. and Mrs. Rolando and G. Chua family, ni Albert and Gracia Soliano, ni Engineer Arnold Naranjo, for Homer Tavoso Jr., kahagadan ni Adelina S. Rojas, kang Tamara Marion Bonggon Sarahan, ni Alona Relucio and Ayan, ni Joey and Helen Cuyugan, ni Josephine and Sisa, ni Joffrey A. Merandilla, ni Ryan Altavano and family, ni Mr. and Mrs. Cian Ziguenza and family, ni Mr. and Mrs. Larry Lascano and family, asinsiring man ni Cherilyn T. Asaytono. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Justin Raymond, dulot kang sanyo sa family. Kalag ni Jerry, dulot ni Lydia Tandoy and family. Kalag ni Cristita, dulot ni Joshua T. and Dr. Adelsa T. Sa kalag ni Angelina, dulot ni Albert and Gracia Soliano. Para sa kalag ni Hehino Mercedes, dulot ni Hermenia A. Ramirez. Sa kalag ni Rafael, dulot ni Rita Lina. For all souls na dulot kang Canyo family. Asin for all souls, asin sa kalag ni Ricardo, dulot ni Ryan Altavano and family.
Sa liwat po, Diyos maray na hapon sa indogabos mga tugang ko kay Kristo. Ngunyan, misa antisipada para sa kapiyastahan kan pagbunyag kan kagurangnan. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton po niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagulangdan ta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa indogabos, mga tugang. Maray na hapon po sa imo Padre. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkani ko kitang magselebrar, kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigdi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan na sin bakapatawadan sa tong mga kasalan, darakon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katunilungan sa mga tao, marahayan ko, Ginoo ng wika, Ginoo niyang wika, sinasama wika,
pamaibi kita. Diyos na makakamhan na sinding kasagoran, solemneng pinahayag mo si Kristo aki mong namumutan, na binunyagan sa salog ang Hordan, mantang huminilig sa iya ang Espiritu Santo, warasan ang sa imong pagampon sa kaakian mo, na binago kan tubig asin Espiritu Santo, tanganing padagos sidang magdanay sa imong pagkamarahayon. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa babasahon, pinapamidbid sa to konsisay ang surugoon kan Diyos. Ang Espiritu kan Diyos yaon sa iya, dara niya ang kaligtasan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsasabi ang kagurangnan, uyan sa kong surugoon, na sa kong pinapakusog, ang sa kong pinili, ang sa kong nawiwilihan. Ibinugtak ko ang sa kong espiritu sa iya, asin siya ang mataonin hustisya sa gabos na nasyon. Dai siya makurahaw o malangkaw, kan sa iyang tingog, o magibunin makukusog na pahayag sa mga tinampo. Dai niya babarion ang tiko ng bariw, o papalsukon ang nagkikimat na ilaw. Maimbod niyang papadanayon na nostisya, dai siya mawawaraan nin paglaom o kusog nin buot. Papupusugon niya ang nostisya sa kinaban. Hinahalat kan mga rayong daga ang sa iyang katukduan. Ako ang kagurangnan, ang nagapod sa imo, asin nagtaos sa imo nin kapangyarihan, nganing papangyariyon mo ang hustisya sa kinaban. Sa paagi mo, makikipagtipan ako sa gabos na banwaan. Huli sa imo, dadarahan ko nin liwanag ang mga nasyon. Bubukasan mo ang mga mata kan buta, asin tatalingkasan mo ang mga nagtutukaw sa madiklom na mga bilangguan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. mag-omaw ka kalagko sa kagurangnan. Mag-omaw ka kalagko sa kagurangnan. O kagurangnan, nasa kong Diyos, ika tunay na dakula, nagugubingan kanin kamarawayan asin kamahalan, natatahuban kanin kaliwanagan, an kalangitan biniklad mo araw sa sarong tulda. Mag-omaw ka kalagko sa kagurangnan. Itinukdok mo ang sa imong harong sa ibabaw kan katubigan sa itaas. Ginamit mo ang mga panganuron bilang karwahe, asin naglulunad ka sa mga pakpakan duros. Ginagamit mo ang mga duros bilang sa imong mga sugo, ang nagsisilyab na kikilat bilang sa imong mga surugoon. Mag-omaw ka kalagko sa kagurangnan. Kagurangnan, kadakol ang sa imong mga gibo, sa kadunungan, iyan gabos ginibo mo. Ang daga, panokan sa imong mga linalang, yaon ang dagat, dakula asin mahiwas, panonin dai mabilang na linalang, nin mga bagay na buhay, sadit asin dakula. Mag-omaw ka kalagko sa kagurangnan. Sinda gabos minasarig sa imo, natawan mo nin kakanon sa tamang panahon. Kung tinatawan mo sinda, ini sa indang inaako. Kung binubuksan mo ang sa imong palad, napapano sinda nin mga marahay na bagay. Mag-omaw ka kalagko sa kagurangnan. Kung minatalikod ka, nahandal sinda. Kung hinahali mo ang sindang hinangos, nagagadan sinda. Mag-omaw ka kalagko sa kagurangnan. Ang grasya kan Diyos nagbabaago sa to. Ang pagsayuma sa mga bagay kan kinaaban, mas magdadara sa to sa kagurangnan. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo Kitito. Ulita pinahayag na nin Diyos ang sa iyang biyaya para sa kaligtasan kang gabos na tawo. Ang biyayang iyan, iyo ang nagtutukdo sa to na magbaya sa bakong Diyos nun na pamumuhay, saka sa pagmaawot na kinabanon. Nagtutukdo man iyan sa to na mamuhay kita
sa tataong magpugol sa sadiri, matanos sa kamakidiyos sa kinaaba na ini. Mantang naghahalat kita, kan palada na aldaw na satong linalaom. An pag-abot kan kamurawayan kan satong dakulang Diyos, asin para ligtas na si Hesu Kristo. Idinulot niya an sa iyang buhay para sa to. Tanganing iligtas kita sa gabos na kasalan, asin liniga na maging sa iya sa nang banwaan, na maigot na pag-ibon nin marahay. Alagad, kanihayag sa an karahayan na iyan, an pagkamuot nin Diyos na satong paraligtas, ilinigtas niya kita. Bakong huli sa anuman nagibutang matanos, kundi huli sa iyang pagkaherak. Iliniligtas niya kita sa paagi kan paghugas sa to kan tubig nin bagong pagkamundag, asing bagong buhay na sa Espiritu Santo. Nagsusupay na itinausa to nin Diyos an Espiritu Santo sa paagi ni Jesucristo na satong paraligtas. Tanganing maging matanos kita, hulikan sa iyang biyaya, asin maging paramana na naglalaom na makamtan ang buhay na daing kataposan. Antataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan Ebanghelyo, susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan nagurog an paglaom kan mga tawo, asin nagpun sindang magurup-hurup natibaad, si Juan iyo na an Kristo. Kaya sinabihan sindan ni Juan, nagbubunyag ako sa Indo sa tubig, alagad may sarong maabot na mabunyag sa Indo sa Espiritu Santo asin sa kalayo. Mas mapangyari siya kisa sako, asin di ako maninigo na magtangkas kan sa iyang sandalyas. Kan mabunyagan ang gabos na tawo, asin kan mabunyagan man si Jesus saka namibi ini, nabuksan ang langit dangan naghilig sa iya ang Espiritu Santo arog sa salampati. Dangan may sarong tingog hali sa langit na nagsabi, ika ang namumutan kong aki na sakong ikinakaugma. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon po sa Indogabos mga tugang, pinagseselebrar tangunyan sa satuyang liturhiya ang kapiestahan kan pagbunyag kay Hesu Kristo. Naraman niya to na hali digdi sa Ebanghelyo na binasa sa Ebanghelyo ni San Lucas na sa mga tao kay itong panahon naguhuna na si Juan Bautista iyo na ang inaasahan na Mesiyas. Tayo nakulon baga mga prophecies kang Old Testament. Kaya naguhuna, naglalaom sa mga tao na baka na iyo na ini sa Mesiyas na pinagpromesa. Kaya sinabihan sinda ni Juan Bautista na may mas urog pa, may mas makapangyarihan pa sa iya, na mas kingani siya, bako maninigo na maghubad kan mga sandalyas kay ini.
Dangan pagkatapos nagsabi kay ito si Juan, tinaos sa tuya, so episode na kung sain, si Jesus ang sa tuyang kagurangnan, iyo na so nagpapabunyag. So anong sinabi ni San Lucas, nagpangadji ining si Jesu Kristo, dangan nabuksan ang langit asin huminilig sa iya, ang Espiritu Santo sa forma nin sa lampati. Asin may nadangog na boses na nagtaram, ika ang sakuyang namumutan, ikinakaugmata ka. Araw kay ni so pagbunyag kay Jesus, asin araw kay ni so pinaglaladawan sa tuya sa Ebanghelyo. Kan kita binunyagan, o kaya so mga natindiran po nindong bunyag, wala man sa lampati na nagpahiling, ano? Wala man kitang boses na nadangog na inian sa kuyang namumuta na aki. Kaya magayon, siguro na bago kita dumanan niyato itong mas hararom na ipinapasabot sa tuya, kan kapiestahan na ini, hilingon ta muna kung kumusta na ang bunyag na na-experiensyahan niyato ngunya na panahon. Siguro po kung kamo nagpabunyag kan sa idong mga aki, o kaya nagatindir ka mo sa bunyag bilang mga ninong o kaya mga ninang, o kaya saro sa mga aki kan sa idong kafamilya binunyagan, din dumaray na sabutan sa mga pinagtataram kan padi. Huli ta minsan, makaskason so padi, o kaya man, babluyon. Yaon sa nakita sa gilid. No? Sige na nga, Father, tapusan na iyan. Siguro ang natatandaan ta, binuhusan nin tubig suangog kang aki. Siguro natandaan niya to na nagsulok kita ning kandila. Pagkatapos kaya ito, nagpa-picture kami. Dangan nagduman sa reception, o kaya naguli sa harong, may video kay ngaya ka ito, may irinuman na maugmahon sa mga ninong, tapos na. Bunyag na suaki. Okay na. Sabi kay ito ni Bishop Oscar Jaime Florencio Didi, Auxiliary Bishop kang Cebu kay ito kang 2006. So kapiestahan kay ito kang 2006 kay ining pagbunyag kay Jesu Kristo, nag-coincide sa 51st International Eucharistic Congress, asin man so Extraordinary Jubilee of Mercy, kung natatandaan po nindo. Magayon so sinabi ni Bishop Florencio, sabi niya, both celebrations point to a very important aspect of the sacrament of baptism, namely, the truth that God is so good and merciful to each one of us that He desires that we become His children, and He cleansed our sins. Itong katotohan daa na ang Diyos marahayon asin mahiherakon sa satuya, na minawot kan parehas na Diyos da ini na magin mga aki niya kita, asin man mahugasan kita kan satuyang mga kasalan. Sinabi baga duman sa pagbunyag ni Jesu Kristo, kung naglangog kita, ika ang sakuyang namumutan na aki. Paliwanag digdi ni Bishop Florencio, sabi niya, these words tell us that Jesus, the Son of God, is the beloved Son who leads us to salvation. Although He did not have to undergo what He eventually underwent, He nonetheless did it out of His obedience to the Father. Thus, it is in our obedience to the Father that our sonship is demonstrated. Paano da kita magiging mga aki kan Diyos kung nagsusunod kita sa kabutan kan mahal na Diyos? Nagiging makahulugan sa tuya ining tataramo na ini, nakitaman palan mga aki kan Diyos. Kung kita na mga binunyagan, magsusunod sa kabutan kang Diyos. Magiging man kitang mga kaaya-aya sa mata kan Diyos.
kung susunodon niya to ani pinagbubuot niya para sa satuya. Asin bako man dipisil, na kaipuhan panghulaan, an kabutan kan mahal na Diyos. Day ka man madyan sa parabasa ba kipalad, ilinga daw kay kung anong kabutan kan mahal na Diyos. O kaya sobrang kadipisil na kinakaipuhan niya to na bumulos pa ang dugo asin man ang hinang. Mahahanap niya to ang kabutan kan Diyos sa mga ordinaryong sirkumstansya kan sa tuyang buhay. For example, ano nga yung para sabi mo, Father, na makukuami ang kabutan kang mahal na Diyos sa ordinaryo ming pagkabuhay? For example, ano ang gigibuhon mo? Mataram ka din totoo o mautik? Magiging marhay o magibo ka ni maraot? Matultul ka sa trabaho o magpapabanjing-banjing sana? Siyempre, gigibuhon ta, sumarhay, suigwang hustisya, su totoo. Habo mo man mapakaraot, sisay man patidigdi, sa satuya, an mo yan apo doon na maraot. Kaya nga ni kan kita binunyagan, na para sukasalan na orihinal sa satuya, asin naging malinig kita. Pero ninhuli sa satuyang mga pagdesisyon sa buhay, namamansyahan ang satuyang kalag. Kay ito pa man, napapaisip na o pinagpaparaisip na kan mga nagtutukdo sa simbahan, kung nyata ta nagpabunyag si Kristo kay Juan Bautista na aramtaman, wara siyang kasalan. Why then Jesus offer Himself for this baptism? Explanation kang sarong parasurat, kang sarong autor, sabi niya, when John emerged, the people flocked out to hear him and to be baptized. Throughout the whole country, there was an unprecedented movement towards God. Kadakol lang mga tao ang gusto na magbalik sa Diyos. And Jesus knew that this or His hour had come. It was not that He was conscious of sin and of the need for repentance. It was that He knew that He must identify Himself with the people in their search for God. Conscious da kito si Jesucristo asin muya niya na maki-identify siya sa satuya. Bako sana sa pagkabuhay arual daw, kundi maski nakamautan na magbago. Muya niya na maging arog talaga sa satuya, kaya nagpabunyag ang satuyang kagurangnan. And in His baptism, Jesus realized first that He was the Messiah, God's anointed King. And second, that this involved not power and glory, but suffering and cross. The cross did not come on Jesus unaware. From the first moment of realization, He saw it ahead. Pinapahiling dakan pagbunyag kay Jesucristo that Jesus is asking God's approval and receiving the destiny of the cross. Mabalik kita duman sa eksperyensya nyato kan bunyag. Aware man daw kita kan sa tuyang misyon sa kinaban na ini. Napukaw daw sa tuyang pagtubod kan kita binunyagan o hanggang ngunyan turog pa ini. Minsan komplikadong marhayan pinagtutukdo sa tuya, kaya magayon na pasimplihon ta sana. Mas okay gari na balikan ta kung ano ang pinagsasabi kan sa tuyang pagtubod tungkol sa bunyag para ma-refresh kita. Dito ni saru-saruon, sarong bagay sana ang tawan niya atong doon. Kumusta so pinagpromesa ta kan kita binunyagan? So nagsimbag baga kita sa padi, sa paagi kan sa tuyang mga magurang, kan sa tuyang mga ninong asin mga ninang,
na iyo isinisikwaltan kasalan, asin iyo nagtutubod kita sa Diyos. Ang hapot ngunyan, na ipasata daw ang mga ini sa mas aki sa satuya. Narumduman ko so kanako diakono pa, nasign po ako duman sa Matakon, sa Pulangi, that is the last parish kang sa tuyang diocese. Nagkigwa ko kito nin oportunidad na magbunyag, pirang aldaw pakatapos kan Christmas, 15 aki, so nakalista, asin kan pagbilang ko 14 sana. Kaya sabi ko duman, alas 10 so bunyag, mga 9:30, sabi ko, halaton ta susaro, bago kita magbunyag. Nagrani sa kuya, susarong katekista, grabe sukurab, namumuti na si May. Father ngaya, Rev, sabi ko, ano po ito? Kurunan na ngayon susarong ama. Kaurunan na una ko buyong. Sabi ko, paliun ko talaga ito. Makuliton ngaya. Sabi ko, kaya di naman ko so ama, kay itong aki, yaon duman. So, nakasulutin polo, nakagel, asin medyo mahal siguro sa sapatos, tapos so relo, gari may kaya so lalaki. Tapos mahinawon kong sinabihan na, halat-halaton po niya to, muna sir, susaro, tabaka mag-abot na. Baka naflatan su auto, o kaya harayo su pinaghalian. Agitated maray su ama, sabi, ano ngayon, reschedule ka mo kang alas 10? Sabi ko, di pa man alas 10. O reschedule ka mo kang alas 10, yaraw na ba kami digdiga, boss, punang tana, anbunyag. So sa madaling sabi, nakapuon kami, di pa alas 10. Pinagbigyan ko ito si Sir. Dakulon pang sinabi. Dangan, pakabunyag, nag-abot na, susaro pagbubunyagan. Asin tinaram sa kuya, na inatake daa sumagurang niya, kaya nahudyan sinda. Sa pagurupuro po kan pangyayaring ito, napag-isip ko, na kung arog kay ito, ang magurang kan aki, siyempre madakula man so aki, na warang konsiderasyon sa iba. Madakula man so aki, na pirming sa diri sana, so iniisip. Asin warang pakilabot sa iba, kung ano ang mangyari sa buhay ninda. Naaraman ko, nagpara hapot ako kay ito, naaraman ko, kaya pala naghihidali, so pamilya kang lalaki, na igwa-igwahon, talas 11 so reservation ninda duman sa reception. Mas inenot, so sa iyang sadiri, kaysa sa iba. Sa pagkakataon na ini, mapapaisip kita, talaga ba yung sineseryoso ta ang mga pinagtataramta sa bunyag? Takunda ikaherak kan mga masunod sa satuya. Sabi ba kay ito kang narumduman ko sa advertisement kan sarong kang 1990s, kung ano ang ginagawa ng mga matatanda, nagiging tama sa mata ng bata. Tawan tang paglaom, ang mga masunod pa sa satuya. Asin mapupunan taiyan sa pagsabuhay kan satuyang pagtubod. Sa pagsabuhay kan mga promesa na itinauta kan kita binunyagan. Amen. Matindog puan gabos. Sa tuyang ipahayag, an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos.
ipinangaki daili na lang, saro sa pagkadiyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nila man huli kan Espiritu Santo, ki Berhen Maria asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtauning buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasaalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mga tugang ngunyan, mabibi kita sa satuyang Diyos no na Ama sa langit, na nagpadara kan sayang aki sa tahaw ta bilang surugoon nin gabos, tanganing darahan kita, nin katalingkasan, asin tanganing mabago kita. An satuyang simbag, kagurangnan hinanyuga, an samuyang pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibig. Para sa simbahan asin ang sa iyang mga pamayo, tanganing sinda sagkod kita, dai magpasilaw sa kayamanan asin kapangyarihan, kundi maglingkod asin magtabang sa mga dukha, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan nanyuga, samuyang pamibi. Para sa mga daipa nakakamidbid ki Kristo, sa mga suhay na simbahan, na ang satuya lugod na pagsabuhay kan Ebanghelyo ni Kristo, ikapahayag sa inda ang pagkamuot nin kagurangnan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan nanyuga, samuyang pamibi. Para sa satong mga Kristiyano, asin para sa gabos na tawo, tanganing ang Espiritu Santo pasunodon kita, nagalangan ang kasaraditan, asin ang mga maluluya, na daita sinda pagdatugan, at angani tawan sindanin katanosan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan nanyuga, samuyang pamibi. Para sa mga binunyagan, na sindalugod magsunod ki Kristo, asin naarog sa iya, makanood sindang maglingkod, bakong paglingkodan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan nanyuga, samuyang pamibi. Para sa sato asin sa mga Kristiyanong komunidad, na huli sa banal na Eukaristiya, mapakusog sa to ang mga balaog kan Espiritu Santo, asin himuon kitang mga maimbod sa satuyang bukasyon bilang mga padangat na aki nin Diyos, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan nanyuga, samuyang pamibi. Sa tuya man pong ginumdumon, ang sa tuya mga personal na kahagadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan na Diyos, inapod mo kami kan kami binunyagan na magbago, patawada kami kan sa muyang pagkatakot, asindanay kaming gibuha sa kan sa imong banal na Espiritu, na magkaigwa kami kan isog nin buot na danay na umibaki Kristo, nin hulita siya aki mo, asin sa muyang kagurangnan. Amen. Amen. Liturhiya kan Eukaristiya.
pabibikaw mga tugang tanganingan sako, asinan sa idong atang makumalugod kang Diyos samang makakamhan. Atuon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan akuan mga atang nadara kan pagpahayag kan sa imong aking namumutan, tanganing ang pagdulot kan mga paratubod mo, maginsiring sa sakripisyo niya na sa pagkaherap, nagmawot na linigan ang mga kasalan kan kinaban, siya na nabubuhay si dagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, dadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana dayong kasagkoran, na sa mga makangalas na misteryo pinahayag mo sa Hordan, ang bagong tubig nin bunyag, tanganing huli kan tingog na nadagugikan sa langit, tinubod na an sa imong tataramo nag-eerok sa katawuhan, asin huli kan espiritu na naghilig siring sa salampati, namin bid si Kristong surugoon mo, lalinahidan kan olyo ning kaugmahan, dangan sinubol sa paghulit kan marhay na bareta sa mga dukha. Kaya kan mga virtudes sa kalangitan, padagos kami nagseselebrar sa imo sa daga, kan kadakulaan mo, ding tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugarin na buot, nagpasaluyib sakot sa pasyon, nagwa siya ni tinapay asin pagpasalamat binakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss, asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo
na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, taganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kay tupa na kapagayagaya sa imo, magkani kong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian na ngahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mandang kami nagahalat kan mogmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Jesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles,
Katuninongan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan ni tinataw ko sa Indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa, na siya patunino nga sin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay si dagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Seso Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag maoomayan. Magkanhawa kasi dugo ni Kristo, sakot sa buhay na dahil kasag koran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa god paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog kan banal na atang, mapakumbabang nagahagad kan sa imong pagkaherak, tanganing may bod na naghihinanyog sa imong bugtong na aki, kami tunay na pudon asin magin mga aki mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa pamibi kang Hubeliyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muya tugang, asin ang kalayonin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbaago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbaago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. Ang biyaya kang Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga pirigrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa saimo samuyang Dios, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita nin ikaduwang kolekta, para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan satuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 47,722 pesos may 85 sentimos. Ang naambag niya to sa siring na oras ng misa, nag-abot po sa 5,681 pesos may 5 sentimos. Ang ikaduwang kolekta nag-abot man po sa 9,245 asin 15 sentimos. Para po ini sa Pro Negretes asin sa seminaryo kan sa tong diocese. Nagpuon na po ang novena para kay Senior Santo Niño kan Pizza 10 kan Enero. Sagud po ini sa petsa 18 sa oras na alas 6:30 nin pagkaaga. Sa Enero 19, iyo po ang kafiestahan kang Santo Niño. Magkakaigwa po kita nin banal na misa sa oras na alas 9:30 nin pagkaaga. Iyuman po ini ang misa pasasalamat ni Reverend Padre Vicente Espinida Jr. sa pagkahapon. Magkakaigwa po kita ki prosesyon sa oras na alas 4. Maawot miman po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous, Sanribo, 1,300 pesos, Duwang Tig 500 pesos, Sanggatos pesos. Hali po sa Miguel Family, 3,000 pesos, kay Almera Joy Lara and Family, 900 pesos, asin kay Jane Pearl Fonferrada, 900 pesos. Diyos mabalos po. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Good afternoon po.